Long time. Long time before mi meet Mata. Maka, yuh hear? Long time. But there is a When she a talk bout Panama, mi have my money long time. 'Cause mi seh, mi mek my song long time to Panama, long bloodclaat. Mi and my friend dem a park wid a Panama long time. Right now, di girl dem seh mi and dem a go Panama next month. Mi nuh know wah bloodclaat boss lady a talk bout Panama. Dis bloodclaat mix up gyal. She fi leave mi alone. Mi nuh like di gyal. Oh. Yuh come pon TikTok and a talk bout she, if a never she, if a never she, but Panama, mi nah talk bout she and Maka, but mi a go bout my business, mi a go bout my bloodclaat business long bumboclaat time. Yeah, mi a tell yuh now, 'cause mi have mi bloodclaat plane fi long time lock and put down. But mi save my money long bloodclaat time before mi know Maka. 'Cause when she a come wid a bloodclaat, big up, big ticket bloodclaat, and a push up herself, and a talk bout Panama, she was shut up her big front and leave mi alone. Oh. Because before dat, a long time mi plan, long time mi plan fi Panama, Panama and DR, fi go DR. Nuh fuck her bloodclaat self wid mi. And mi friend seh, mi a go England January. Wah di bloodclaat she a talk bout? Wah she a talk bout? Wah she a talk bout? Come from England seh Derek. When she come up, all about di visa, England visa. Mi nuh know wah she a go tell mi seh. Wah she a go tell mi seh. She a talk bout, every minute she a get up, Panama, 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 a bumboclaat. Leave mi alone. Mi a link yuh back, 'cause mi a drive, yuh know. Yeah, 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 man, later. Uncle, wah gwaan? Mi deh yah. Every minute, every minute, gyal a go a talk bout Panama, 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 man, and a big bumboclaat. She fi leave mi alone. A full time she fi leave mi now. A bloodclaat no, but every minute she a talk bout Panama, and she Panama. Hey, bloodclaat gyal, leave mi alone, 'cause mi nuh know yuh bloodclaat. Leave mi alone. But Panama dis and Panama dis. Wid dirty Rosalie, Rosalie stink nuh bloodclaat. Di pastor man come and tell mi seh Rosalie have Red Cross and a bloodclaat bed. Yuh hear mi a tell yuh? Mi nuh know wah she a talk bout, and she talk bout Panama. Mi nuh build a bloodclaat bout Panama, 'cause mi nuh go Panama long bloodclaat time. Somebody inna di comments a talk bout Panama? No, di man a foreign, one man a, when dem flexing Canada. Di gyal have to tell everybody bout Panama. Mek people nuh talk bout mi and dis, mi and Panama, mi and Panama. And mi and nobody never talk bout no bloodclaat Panama. Di gyal a walk and tell everybody bout bloodclaat Panama. And mi and mi plan long time go Panama. Everybody a told. People a told, a tell mi seh, Derek, where di gyal a come from there? What Panama? Mi seh, mi nuh know, no. Mi nuh know. No, man, unu need fi leave Uncle alone, man. Yeah. A long time mi a go Panama, mi people a told, a go Panama, Panama. Mi friend a tell mi dis today, seh dem a go Panama next week. Panama get popular now. Mi tell mi have mi money ready, mi plane fare ready, right, bloodclaat now. 'Cause mi nuh know wah she a talk seh. 'Cause mi nah come tell nobody mi business pon social media. Huh. 'Cause I can follow her, follow her, she a look at mi. Mi never come tell her bout no Panama. 'Cause she nuh good, she nuh good, a nuh good gyal dat, it's not a good person dat. Mi nuh want a friend from dem people. And she nuh good person. Oh. 'Cause mi never tek nothing from her. Mi never tek nothing from her. She never give mi nothing yet. I don't know her from nowhere. Mi don't know her from nowhere. Tap up di screen, guys. Tap up di screen and send some gift. I don't know her from nowhere. Nowhere I know her from. Di man a run mi, di man a run and a talk bout Derek Margo. Mi never try post, dem a post mi bout Derek Margo. And a fancy feet, a fancy feet compliment Derek bout Panama, Panama business. Dat time I have my bloodclaat money lock long bloodclaat time. Oh, long time. Yuh cyaan mek dem dry yuh out though, Derek. Yuh know seh dat dem a go try do it every day. Gabriel and Crafty blood. And from she come on TikTok, from she come on TikTok, a bare service, di gyal serve, di gyal serve TikTok. From she come on bloodclaat TikTok and she come on mi live, she serve up, she serve di people dem. From she come on TikTok, she never blood come, she never come on TikTok, she don't do live, she don't do box. And she, from she come on bumboclaat TikTok, it's a problem. It's a bumboclaat problem. Mi seh, mi got, mi seh, people come at home, dem seh, where di girl come from? Mi seh, I don't know. Dem tell mi seh, once she come from TikTok, come on hype and follower. She need hype and follower. And she just tek self from mi and mek everybody a call mi bloodclaat. Mi and she never want mi seh about di bloodclaat Panama. And mi and mi Panama money long bloodclaat, long time, lock. Mi friend know, mi friend, everybody know seh mi and mi something dem lock long time. Lock long time. We go a Panama. And I know like yuh tell, a long time yuh have seen dem lock fi true. But Derek, yuh can't mek dem draw out every day, so yuh know. No man, Derek, man. Yuh can't mek di people mad every day. It's a new saga. Mi and mi lock long bloodclaat time. And mi sit down pon mi plane fare money. Mi save mi money fi go bout mi business. Go bout mi business. What yuh a talk about Panama all di time? I don't care a fuck if a birthday. Mi don't care a fuck about her birthday. Mi, 'cause mi never go nowhere wid her birthday. Sure. Mi nuh want nobody call mi name, yuh know. Mi nuh want nobody call mi name. Mi nuh want nobody call mi name about no bloodclaat Panama, yuh know. Don't want nobody call mi. Uncle, mi see yuh get a work wid Lord Fashion. Yeah. That's nice. Mi love that fi yuh. And somebody mi know. Mi love that fi yuh. Mi like di video too. Yuh did a good job. Yes. Yuh see di next